mab Hmoob. Nim puas nyob zoo os kwv tij phooj ywg, hnub no zoo caij mus zoo hnub, hais rau nej Hmoob tias peb yog Hmoob, thaum ntuj tsis teb rau tsis tau tom roob hauv pes, tsis tau peb Hmoob los ua neej rau lwm ntiaj teb. Hnub no zoo caij mus zoo hmo, nim tshav ntuj nrig, kho kho kuv siab ni. Kwv tij phooj ywg kwv luag, nej puas noj qab nyob zoo os kwv tij phooj ywg? Nim tshav ntuj nrig, kho kho kuv siab ua luaj no. Nco nco kwv tij neej tsa Hmoob li ntawd nej mog. Kwv tij phooj ywg kwv luag, hnub no zoo caij mus zoo nyoog, hais rau nej Hmoob paub tias peb tsis muaj niam tsis muaj txiv, peb ua ntsuag teb mus ntsuag chaw tau 5000 niam 500 txhiab xyoo os kwv tij phooj ywg. Nim tshav ntuj nrig, kho kho siab ua luaj no. Nej kwv tij phooj ywg kwv luag, hnub no zoo siab tuaj ntsib nej ib tsoom Hmoob. Ntawm no kuv yog uas tij laug Tshuab Vaj nyob Meskas. Hnub no tshwj xeeb tshaj plaws hais tuaj rau peb cov Hmoob Dub thiab Hmoob Suav na. Hnub no kuv yog tij laug uas Tshuab Vaj nyob Meskas. Hnub no niam thiab txiv pem ntuj tau hais kom kuv los hais rau me nyuam Hmoob. Peb me nyuam Hmoob tsis muaj teb chaws nyob. Thaum ntej thaum ntawd lub ntuj tsis teb raug, ntiaj teb loj thiab dav, muaj toj roob hauv pes zoo ua noj ua haus. Vim peb Hmoob tsis nco ras xeev hais tias av muaj nqis. Nim no peb Hmoob raws peb nco ces luag twb muab lij ua teb chaws noj tshuaj tas. Hais rau nej me nyuam Hmoob paub tias thaum ntej thaum ntawd lub ntiaj teb no los nyob tau 1000 xyoo, luag los haiv neeg luag los nyob luag muaj kev koom tes, koom siab koom ntsws, luag muaj kev txawj ntse, luag thiaj muaj kev ras xeev hais txog lub neej. Luag nco hais tias av muaj nqis, tiam sis peb Hmoob ces tsuas yog ntshaw nim no noj ntshaw haus, khiav qhov rau qhov, nim no peb thiaj tsis muaj teb tsis muaj chaw nyob. Hais rau nej me nyuam Hmoob paub tias peb yog Hmoob, ntuj tsis teb raug peb los ua neej nyob. Nyob rau ntiaj teb no peb Hmoob nim no twb tshwm sim los lawm tau 5000 xyoo, tam sim no twb ze li 10 lab xyoo, 10,000 xyoo lawm. Peb Hmoob tsis nrog luag muaj ib daim av luaj xib teg. Peb Hmoob khiav tsov khiav rog mus nyob qhov ntau qhov. Nim no raws peb nco ces luag twb nyob muaj av muaj teb muaj chaw tag. Nim no peb Hmoob twb tsis muaj teb tsis muaj chaw nyob. Vim li cas peb thiaj khiav mus nyob puv yim mus ntuj yim mus teb no lawm? Vim yog peb Hmoob siab phem, peb rov tua peb vaj peb Hmoob. Thaum ntej thaum ntawd ntuj yeej tso huab tais vaj Hmoob los rau me nyuam Hmoob, tiam sis Hmoob tsis lees yuav. Hmoob, peb muab peb cov Hmoob vaj Hmoob tua pov tseg tas lawm, ntuj thiaj rau txim rau peb. Vim peb Hmoob tsis hwm keeb tsis hwm kwm, peb thiaj li rov muab peb vaj Hmoob tua tas. Ntuj tso tsawg tus me nyuam Hmoob los los muab tua pov tseg tas. Yog li ntawd hais rau nej paub hais tias peb Hmoob yog ib cov neeg uas siab lim hiam tshaj plaws, peb thiaj li rov tua peb Hmoob. Hais rau nej paub hais tias vim peb Hmoob ua neej los los tau tib txhiab xyoo, nim no luag muaj teb muaj chaw nyob, luag muaj haiv, luag muaj teb chaws nyob, luag muaj thaj coj, muaj niam muaj txiv. Vim li cas peb thiaj ua neej nyob? Peb ua neej nyob toj roob hauv pes khwv noj khwv haus xwb, peb thiaj tsis nrog luag muaj teb muaj chaw nyob Hmoob. Nej puas tu siab Hmoob? Kuv mas tu siab kawg nawb mog. Hais rau nej paub hais tias vim peb Hmoob yog ib haiv neeg tsawg tsawg los peb tsis txawj sib hlub. Peb Hmoob nyiam nyob ywj pheej, peb Hmoob nyiam ua noj ua haus nyob toj roob hauv pes. Muaj ib lo lus hais tias Hmoob nyiam Hmoob nyob pem roob, mab sua nyob nram nroog, Nplog noj mov nplaum ntsoog nkaj ntses, ho Hmoob noj mov kuam, Hmoob noj mov nplej mov txua ntuag qab si no na. Hnub no zoo siab hais tias, hnub no zoo siab hais tias kuv yog Hmoob nawb mog. Zoo siab tiam no muaj koj muaj kuv peb los ua neej nyob ib pliag xwb. Peb los ua neej nyob tsis ntev tsawg xyoo peb twb laus tag nawb mog. Peb haiv neeg Hmoob, kuv tu siab hais tias txij li yawg hlob Vaj Pov thiab Phas Nyas Npis lawv tuag tas lawm, peb Hmoob tsis muaj ib tug thawj coj nyob qhov twg los noj tau hais tau hlub me nyuam Hmoob. Tiam no peb Hmoob keeb kwm ces muaj niam ntawv Soob Lwj, muaj Paj Kaub Hawj, muaj Ntxoov Zuag Hawj, muaj Phas Nyas Npis, muaj Vaj Pov li cov no tseem ceeb rau Hmoob. Tiam sis thaum lawv tuag tas lawm, Hmoob ua ntsuag teb ntsuag chaw, ua ntsuag kwv ntsuag tij mus nyob thoob ntuj plaws, nyob qhov twg los nyob tsis muaj chaw. Hmoob thiaj ua noog qej qawg poob qab nrag mus nyob rau luag teb luag chaw, yam ua dev nuam yaj mog Hmoob. Tu siab peb Hmoob tsis muaj teb chaws, peb Hmoob los haj tseem ntshaw ua nom ua tswv, ua thawj coj rau luag lwm haiv neeg. Peb tsis muaj thawj coj, peb tsis muaj haiv, peb nyob qhov twg los raug luag ntxub luag thuam xwb los mog Hmoob. Ua neej nyob tiam no tu siab rau Hmoob lub neej, vim Hmoob nyob tsis muaj teb tsis muaj chaw, thiaj raug luag ncaws mus nyob puag ntuj nawb mog Hmoob. Nej puas paub tu siab Hmoob? Peb Hmoob nyob qhov twg los raug luag ntxub luag thuam nawb mog. Vim li cas Hmoob thiaj mus nyob puv yim mus ntuj yim mus teb no lawm? Vim thaum ntej thaum ntxov peb nyob muaj teb muaj chaw, peb khiav qhov rau qhov, peb nyob tsis muaj chaw. Tom peb nco ces luag mab sua twb muab toj roob hauv pes faib noj tag tsuag tas. Nim no rau peb nco ces luag twb muab toj roob hauv pes ua noj ua tsuag tas. Peb Hmoob thiaj li mus nyob rau luag teb luag chaw tag lawm xwb. Hnub no hais rau nej Hmoob hais tias, nej puas tu siab Hmoob? Kuv mas tu siab kawg nawb. Xav kom peb muaj teb muaj chaw los peb tsis muaj nawb mog, ib tsoom me kwv tij neej tsa Hmoob. Lub ntiaj teb no av tag lawm, luag twb nyob muaj haiv tag lawm, ces peb nyob qhov twg los nyob luag teb luag chaw xwb na. Me nyuam Hmoob ntsuag no, thaum ntej thaum ntxov ntuj saib peb Hmoob txom txom nyem, ntuj thiaj tso me nyuam vaj tes vaj Hmoob los rau me nyuam Hmoob kav, tiam sis Hmoob tsis yuav, Hmoob thiaj muab raws tua pov tseg tas lawm nawb mog. Nim no peb Hmoob thiaj ua neej txom nyem mus nyob puv ntuj puv teb, yam txoj kev uas peb Hmoob tsis pom qab mus qhov twg, tej raug luag thuam luag tua mus nyob puv ntuj puv teb os Hmoob. Tu siab tshaj plaws tiam no peb Hmoob nyob qhov twg los nyob tsis tau chaw nawb mog. Nej puas ntshaw luag muaj thawj coj muaj haiv? Nej puas ntshaw kom nej muaj daim av luaj pua nrog luag tsuj? Peb Hmoob tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv, peb tsis muaj thawj coj, nyob qhov twg los yam pab niag ntseeb xwb mog. Peb ces yam li xub ntseeb uas nyob tsis tau chaw, nyob qhov twg los raug luag ncaws luag ntaus xwb os Hmoob. Nej puas tu siab no los? Kuv mas tu siab kawg rau Hmoob nawb mog kwv tij neej tsa phooj ywg. Nej puas tu siab hais tias nej tsis muaj haiv, nej tsis muaj thawj coj, nej tsis muaj daim nyiaj luag tsis hwm nej nawb mog. Hnub twg peb muaj daim av loj puas lawm, peb muab thawj coj, peb muaj daim nyiaj, peb muaj haiv, luag ntiaj tag qaum pem thiaj hwm peb Hmoob thiaj hlub Hmoob nawb mog. Nej puas pom lawv haiv neeg xws li Kaus Lim thiab Suav lawv na, lawv muaj haiv muaj teb muaj chaw no muaj nyuj caij no, luag muaj thawj coj no. Kwv tij neej tsa Hmoob, nej puas pom luag lwm haiv neeg muaj teb muaj chaw muaj thawj coj muaj nyuj tsav no nej paub los? Peb Hmoob no es nim no txom txom nyem nyob qab tswj hwm nrog luag na. Es peb Hmoob no es thaum ub ua nom ua tswv, ntshaw ua niam yau, ntshaw coj hnub qub. Peb Hmoob ces thaum ub ces hais ncaj ntshaw ua nom ua tswv, ntshaw tau hnub qub coj, ntshaw niam yau niam laus ne puas yog? Nej paub los Hmoob? Peb Hmoob mas tu siab kawg nej Hmoob na, tu siab peb Hmoob tiam no yug los peb ruam ruam peb thiaj raug luag thuam nawb mog. Hnub no kuv thiaj tsis npe hais tias Hmoob ruam no nawb mog. Vim peb Hmoob yog ib haiv neeg tsawg tsawg los peb tseem tsis muaj teb muaj chaw nyob, nyob qhov twg raug luag thuam luag ntxub xwb los Hmoob. Zoo siab tiam no tau paub koj nawb mog, sib ntsib dua. Thaum kawg no thov kom nej sawv daws tau txais kev noj qab nyob zoo nawb mog. Thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab haus huv nawb mog, sib ntsib dua nawb. Maj npais koj, maj npais. Zoo siab tiam no paub koj nawb mog, ua tsaug. Kuv yog Tub Tseem Meej na.